Hadien neitu jan wa da yoo phi da boon ha ka, boon ki bru kiwa da ya awri kiwa dooh thiah, neibhah wa boon kitu ki numbers kiwa boon dooh ka admission. Tæ neiliang yong nga leh da dep khut i ka meeting chirup wa u Deputy Commissioner Education Department, da em ki katu katni ki NGOs leh, da dep yachong meeting, da rah i ka cha Shillong. Tæ nga leh hadien neitu da yachem wa u Education Minister, tæ u Education Minister leh da assure u daw khut i ka meeting, tæ hadien neitu leh yoo leh da khut i ka meeting chisien arsien. Tæ dang nin leh nga da ya contact wa uni u director yong ka education, tæ neiliang yong u da ong u hadien da dep yachong i ya ka meeting, tæ da direct ya u joint director wow chim u khiaw ya kani ka kam, da dep e ki leh, da dep buh ki leh hapoh ka 10 sngi, yow collect ki waroh ki data, hei jingyatoh wa ki school, ki colleges kiwa dang em cha kiwi kiwi ki thaw leh kiwa ka government ka da ki government school, government colleges, hei jooh i por kitu ki college ki school kiwa da yarap ka sorkar, yow pait ya jingem yong ki seat kamtæ ter ter, yow study ki waroh ki data, tæ katni hap dang ya collect ki data da dang pynman ready ki, tæ da ong ki leh hapoh ka 10 sngi, yow come up ki, yow wan kiwa ka result mut ki kawa ye ki u leh mut heiwon dei thaw ye ki u thap kamtæ ter ter. Tæ kamwa da ong na education department wat kamwa da ong ka hadien 10 sngi, tæ yow ya bood de na ni hadien 10 sngi kamwa man kattæ. Tæ neiliang yong ki da assure kiwa toh u thooh lad i katwa ye wa lah toh ya kini khynnah u pynpsiah hi cha ki school ne ki college, wa hadien wa da dep study ki ya katæ ki data waroh. Tæ hei jooh i por leh kwah u kyntu ya ki khynnah kitu kiwa dooh admission lane kiwa da dep puræ leh neibhah em ki ITI, ki polytechnic heini hapoh ka district yong i. Bei em ki courses, dem tæ em ki jingyarap leh neiliang ka sorkar kam ki kynja stipend kamtæ ter ter. Tæ nga u kyntu ya ki khynnah khynroo yong i sñiawbha chim ya kitai leh, la ya chim admission ha kitai leh. Dem tæ hadien ba than katu ka dien ka jingpyntbit ka yong ki, dang yoh kiwei kiwei kreh. Tæ nga heini por kyntu sñiawbha u khmih ki cha kini kiwi ki institution leh hei jooh i por.